sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Wĩkwatyo kana wakyumwa waku wendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũmũnthĩ twĩ wakyumwa wa matukũ 23 mwai wa 8 mwaka wa 2026, silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya. Kyambĩlĩlya nĩ kana atetei ma aki sya mwene nthĩ nĩmakũlya matambya ma mĩtũkĩ moswe kũola syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvae ila syendee kwĩkinyĩa sub-kauntinĩ ya Yatta, kauntinĩ ya Masakũ. Ngwatanĩo ya isio sya ndũanĩ na atetei ma aki sya ene nthĩ nĩmaumisye ũkũlyo ũsu ĩla meikomanĩte na ene nthĩ ndũanĩ ya Kaliani, ũmbano ũla wĩvikĩtwe nĩ ene ianda kĩvathũkany'o, atongoi na maovisaa ma silikalĩ. Kavindanĩ kau, ene nthĩ nĩmakũlya silikalĩ kũtetheesya amwaitũ ala mesĩlĩte kaũ ũyũ nĩ kenda makwate aki yoo. Wamama wazee huku wanauliwa na kuchukuliwa hatua. Twenda tuiwe wasya wake ta kĩveti. Meka ata kwend femicide? Twina recommendation ila twanenganĩte kwa task force, lakini twenda implementation. Tiwo? Yes. Wamama wetu wa Kaliani wamechoka kutembea, kuzunguka, wakisema tumechoka kuuliwa. So ongea na Wavinya hiyo. Tunataka uongee na Wavinya, kuprotect activists. Twenda tuiwe wasya wake. Eka ata ta kĩveti kya county kuprotect activists? Mnatuintegrate aje kwa hizo committee za county? Najua msanii aliingizwa moja, si ndio, ya shule? Si tupige makofi kwa hiyo. Through movement, msanii ako kwa committee. Unaweza tuambia msanii ni gani? But pia through collaboration. Kama chief, nimeona siku mingi mama kama huyu. Simama kidogo. Na huyu ndio bwana yako. Simama kidogo. Mumepigania kwa nyumba mkiwa mumejifungia. Halafu mama, unaambia huyu mzee, "Ukinipiga, nitakupeleka kwa chief." Na mumejifungia wapi? Na ukikasirika kidogo, unachukua hii simu yake, unapigisha chini. Tumeincite kuuana. Inasaidia sana wanakijiji kujiongelelea wao wenyewe na kujua ni mambo yepi ambayo yanawakaza, ambayo inawafinyilia kama wanakijiji, kama wananchi, ni mambo gani ambayo tunapaswa kufanya sisi kama wanakijiji ama wananchi tupase kufikia ile goli yetu. Kitu ya kwanza, tukuwe hakuna dhuluma, wanawake wetu waache kuuliwa, wanawake wetu waache kudhulumiwa, wasichana wetu waache kupachikwa mimba ovyo ovyo, wasichana wetu wakuwe shule masaa yote ambao wanapaswa kuwa shule. Ni wa wanawake na wanaume wale wako. Tumesaa kuona kutoka leo kuna mahali tunafanyanga vibaya. Unaona kama upande wa wanaume, wanaume wanafichanga siri yao. Hawatuambiangi sisi wanawake. Kama kuandika ile will, mtu awe hayuko, tuwe tukiwachwa tunasoma na tunaona vile inaendelea. Kwa hivyo tumeona kutoka leo, wasiwe wasituficha, wawe wakituambia, wakituandikia hiyo will, na tuwe pamoja na tuwe together, na boma yetu iendelee vizuri, juu akienda nisifukuzwe. Kwa hivyo tumeongea hiyo maneno na tukakuja upande wa kulala. Tukaona kuna watu wengine wako na kitanda yao. Tukaona kutoka leo tuwe tukilala pamoja, hiyo kitanda ya pili iende ikaishe. Ene ianda kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Thika nĩmambĩĩa kwĩkĩa kĩthito kya kwaĩlangya taoni ũsu kũtw'ĩka town mũnene kana city, nĩ kana kũmatethya nthĩnĩ wa mawĩa ala matethasya, vala atongoi ene ianda me kĩvathũkany'o makundi angĩ methĩwa na ndambũka ila mavatisĩte ta Sensational Walk. Kĩeleelo kyayo kĩnene no kwonany'a kĩthito kyoo kya ũthũkũmi vamwe na kũthũima kũla kwĩna mathĩna kana ĩndĩ maweeku na mawonzu ũthũkũminĩ woo na kũthĩnĩkĩa mawonzu asu. Maineena nthĩnĩ wa ndambũka yoo, Alfred Wanyoike, ũmwe woo, nĩwaelesya kana ĩseso yĩĩ nĩ ya kũmbany'a ene nthĩ vamwe na kwonany'a myanya ya mawĩa kwĩ ekali ma Thika na maũndũ ala matonya kũtwaĩĩw'a nĩ kana kwĩkwatya ilovia kwĩ atandĩthya ma vaa nthĩ ya Kenya vamwe na ala maumĩte nthĩ sya nza. We are what we have in Thika, and we are also sensitizing that we are ready for the city to come. So that is the aim of the walk today. Also, our cleanup, We've been doing monthly cleanup, of which we have been working closely with our corporates, Thika business community, and also our team from the environment department has been doing night cleanup so that we can make the town look good and clean so that our people can come and have a good working environment. We know every achievement comes with a responsibility, and therefore we are here today just to remind ourselves as a team, because of teamwork that is needed, that in achieving the city status, we need to acknowledge all the sustainable development goals, and we need together to work together in volunteerism so that this city gets the status to be known. And we have an opportunity today at the volunteerism to be a hub for volunteer activities within the country and at a global level. So we are here to indicate to the stakeholders that this opportunity is available at no cost, where we mark everything we do in this city. We shall be able to plug it into the International Year of 2026 of Volunteerism, and therefore we ensure that whatever we do is magnified and gets to be known by everybody. I would like to ask the national government also, as they look forward to make Thika a city, I want them to enlarge the roads, because Thika is known of traffic jam, whereby the population is very high, and when the Thika becomes a city, the population is going to hike. I want you, government, national government, in partnership of county government, to make sure that you are making a conducive environment for that population, whereby you are expecting more than it is now, since even Thika, it has more affordable housing in Kenya, whereby by next year when the houses are complete, Thika Smart City, those houses, they are going to bring more population in Thika Smart City. Aĩmi na ene nthĩ nĩmathuthw'a kwambĩĩa kwĩkĩa kĩthito nthĩnĩ wa nĩma ya indo ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũkĩlya na mĩtũkĩ kĩ-ũkwati. Ũkũlyo ũsu waumw'a nĩ mũtai maũndũnĩ ma ũsesei wa lĩu ovisinĩ wa President Dominic Menjo. Aineena na andĩki ma maũvoo vala waweta kana isio ila ite na mĩthanga mĩseo ya kũĩmĩa mĩmea kana mbua nini, aĩmi nĩmaĩlĩte kwĩkonya na ũĩmi wa indo. Ayathana kana silikalĩ nĩkũmantha ndũnyũ nthĩ sya nza. Livestock has the highest potential of turning around the economy of this country. I think you know for very long, we neglected the 80% of our country, which has the highest number of livestock. And if the livestock, the 17 million cows and the 6, 7 million sheep and goats and the 4 million camels that are in that space, if well managed, with better feeding, with better disease control, then the potential of livestock is a 350 billion foreign income as an export every year, which will overtake most of the agriculture value chain. It will overtake even tea. But even as a sector, we will be able to overtake even tourism as a foreign income earner, if well organized. So this is the beginning, starting with the working through the wards, having feedlots in every ward, setting up the feed fodder model to ensure those animals are fed, then improving on the animals' genetics to make sure that now we are getting heavy animals. Our export will go higher, and with the disease management that is going on, the vaccination program, we'll be able to access better markets. And therefore, the value of our animals will go up, and the incomes of our citizens in this region will go up, and they will live like any other citizens in Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange kuma kũũya kauntinĩ ya Makueni. Ndũkathi vaasa. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955, kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Syaisya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Doctor David Kasanga wa kĩmanyĩsyo kya Lukenya University nũumbũla kana kĩmanyĩsyo kĩu nĩkĩendee na ũkwatĩanĩa na masukulu, ikundi, vamwe na mĩvea ĩngĩ mũno kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua na kaunti ya Makueni kwa vamwe kwaĩlya ũvandi wa mĩtĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũola mang'alata ala matumĩte mbua ĩoleka mũno isionĩ sya Kibwezi na mawĩthyũlũlũko make. Doctor David aneenie kĩĩ kavindanĩ ka mathaũ ala matwaĩwe kĩsionĩ kya Mtito wa Ndei, ala mekwetwe mbau nĩ kĩmanyĩsyo kĩu kya Lukenya, kĩla nĩ kĩmanyĩsyo kĩla kĩvundĩasya momanyĩsyo me kĩvathũkany'o, na aweta kana ũtee na kwĩkonia na nzĩa ii sya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nũkwĩthĩwa ayumya mwolooto wĩ mwanya kwĩ ene nthĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi East ĩvindanĩ yũkĩte. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Oyu nĩ dry season na andũ me o mũsyĩ, syana syĩ o mũsyĩ, although syĩvingũa by next week. Kwoou masukulu ala tũnengane oyu no kũ-preserve ĩ mĩtĩ, na twavingũa sukulu, masukulu, then they can start planting them. Doctor Kasanga ũngĩ ayĩkĩĩthya nĩmethĩwa maikwatĩana na timu sya mathaũ sya mũika na kũitetheesya kwa nzĩa kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya nĩmeyũkĩlya kĩũkwati. As for youth Doctor David Kasanga, ũla ĩngĩ nĩ ũmwe wa aũngamĩi anene ma kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Lukenya University, nena kĩsionĩ kĩĩ kya Mũtitũ wa Ndei ĩtina wa kũnyaĩĩkya mĩtĩ vamwe na kũtetheesya amũika maũndũnĩ ma mathaũ wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei. Nowete mwamba na kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩmeyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya nĩmaĩlya mĩkalĩle ya amũika na ũngĩ kĩũkwati kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East. Leo finals, ta Lukenya University na takwata Doctor Kasanga kũ-support this finals, na o ĩndĩ twĩkĩte second edition, tũkĩte ĩla ya kelĩ kũ-support mathaũ aa in terms of youth empowerment, na pia hapa tuko na many other sponsors, lakini Lukenya University together with the 10 Million Trees Initiative, no twende kũnengane mĩtĩ as we approach the rainy season, o twendete kwa season ĩla ya mbua. Oyu nĩ dry season na andũ me o mũsyĩ, syana syĩ o mũsyĩ, although syĩvingũa by next week. Kwoou masukulu ala tũnengane oyu no kũ-preserve ĩ mĩtĩ, na twavingũa sukulu, masukulu, then they can start planting them. Doctor Kasanga ũngĩ ayĩkĩĩthya nĩmethĩwa maikwatĩana na timu sya mathaũ sya mũika na kũitetheesya kwa nzĩa kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya nĩmeyũkĩlya kĩũkwati. As for youth empowerment ĩla yeekĩka vaa, twona mathaũ aa nĩ maseo ma kũ-encourage youth to get into talents, ma-explore their talents, na mailika into sports ta mĩvĩla, netball and others, but ũmũnthĩ twĩkũnaa mũvĩla, na support ĩla twona vaa nĩ nene. So for Kibwezi East, twendee kũ-promote sports ii together with all our partners, na takwata Doctor Kasanga, nĩendee o kwĩthwa nĩ vau mbee twĩsukuma our youth malike into constructive areas. Doctor David Kasanga o ĩngĩ aiweta kĩĩ nĩ kĩthitonĩ kya kũthũkũma vamwe na ene ianda onthe kĩvathũkany'o kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi East na Makueni kwa jumla. O twĩ na ngwatanĩo ĩsu, twĩ nayo vaa Kibwezi East. Nyie ta David Kasanga, Doctor David Kasanga, no very soon no tũkwĩthwa na tangazo twĩweta ĩndĩ tũkwenda, na nĩsĩ ũtongoi wũkaa vamwe na development. Kwoou ithyĩ kĩla tũkwetye yu nĩ development, na ũũ ũtongoi no twĩsa ũneenea wa Kibwezi East. For now, tũendeea kũkwatanĩa na atũi maitũ. Mũtongoi TV kuma Mũtitũ wa Ndei Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.